her dalında kalıcı başarı ilkesiyle 2009 yılında kurulan Sancaktepe Belediyespor, toplam 5323 lisanslı sporcu ile kısa bir sürede ülkemizin en büyük spor kulüpleri arasına girdi. Kulüp, kuruluş amacına uygun olarak sporun her dalında ahlaklı, sportmen, ülke sevdalısı ve her zaman başarıyı hedefleyen gençlerle başarıdan başarıya koşuyor. Üçüncü Lig 2. grupta mücadele veren profesyonel futbol takımı, ligin namağlup 3 takımından biri olarak yıllardır kıl payı kaçan 2. Lig şansını bu yıl gerçekleştirmeye emin adımlarla ilerliyor. Altyapısıyla da parlayan Sancaktepe Belediyespor futbol takımı, modern tesisleri ve profesyonel organizasyon yapısıyla ülke futboluna yeni yıldızlar yetiştiriyor. Uzak Doğu sporları ve güreşte elde ettiği ulusal ve uluslararası başarılarla spor otoritelerinin övgüsünü kazanan Sancaktepe Belediyespor, 5 yıl gibi kısa bir sürede adını Türk ve dünya sporuna altın harflerle kazımanın haklı gururunu yaşıyor. ...2011 yılında kurulan serbest güreş takımı toplam 343 sporcusuyla 3 yıldır ulusal ve uluslararası turnuvalarda ilçemizi başarıyla temsil ediyor. Süper Lig'de 2014 yılını klasman grubu birincisi olarak sürdüren güreş takımı, altyapı yatırımları ile güreş sporunda ülkemizi dünyada yeniden söz sahibi yapmayı hedefliyor. Atasporumuz yağlı güreş, Sancaktepe Belediyespor için ayrı bir önem taşıyor. Ecdadımızdan yadigar bu milli sporu sahiplenmek, yaşatmak ve geleceğe taşımak amacıyla düzenlenen geleneksel Sancaktepe yağlı güreşlerine Türkiye'nin dört bir yanından pehlivanlar akın ediyor. Bu yıl 21.si gerçekleştirilen organizasyona ulusal ve uluslararası medya kuruluşları büyük ilgi gösteriyor. Uzak Doğu Sporları milli takımımızın da antrenörü olan Mustan Özkara'nın liderliğindeki Wushu, Muay Thai, Taekwondo, Karate, Kickbox, Judo, boks takımları ulusal turnuvalara ambargo koyduğu gibi uluslararası arenalarda da ilçemizin ve ülkemizin gururu oluyor. Amatör spor dallarına en fazla yatırım yapan spor kulüplerinden biri olan Sancaktepe Belediyespor, bu özelliğiyle ilçe kulüpleri arasında ayrıcalıklı bir yerde duruyor. Henüz bir yıllık bir geçmişi olan atletizm takımının İstanbul şampiyonluğu ve Marmara bölgesi beşinciliği bulunuyor. Atletlerimizin ferdi olarak kazandığı dereceler göğsümüzü kabartıyor. Yıldız ve genç takımlardan oluşan basketbol takımı, Türkiye Basketbol Ligi Seri C'de başarıyla mücadele veriyor.
yılında kurulan halk oyunları ekibi, kuruluşundan bu yana minikler, yıldızlar ve gençler kategorilerinde ilçemizi bölgesel organizasyonlarda başarıyla temsil ediyor. Yüzme ve satranç branşlarında da faaliyet gösteren Sancaktepe Belediyespor, çalışmalarını Sancaktepe Belediyesi'nin açmış olduğu dünya çapında modern spor komplekslerinde gerçekleştiriyor. Geleceğin dünya şampiyonlarını, olimpiyat şampiyonlarını yetiştiren komplekslere her yıl bir yenisi ekleniyor. Rio Olimpiyatlarında birçok branşta ülkemizi temsil edecek sporcuları yetiştiren Sancaktepe Belediyespor, Sancaktepe'lilerin destekleriyle sporun her dalında kalıcı başarılar elde eden köklü bir spor kulübü olma yolunda kararlılıkla ilerliyor.